Ta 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 Jest prosta sprawa, każdy ruch wymaga skilla i powaga. Sprawdź te bity i pozwól na parkiecie nawalać. Nie da się tak po prostu oddalać. Wyjdź na scenę, już czujesz beat i klimat, uderzenie. Sprawdź to, uważaj, tylko nie powtarzaj, swoje wyobrażaj, dalej to przetwarzaj. Beat i muza, dalej, dalej. Beat i muza, dalej, dalej.